สถานการณ์บ้านเมืองในมุมมองของซิเซโร 43 ปีก่อนคริสตกาลในยุคที่มาคัสทูลิอุสซิเซโรมีชีวิตอยู่เมื่อ 43 ปีก่อนคริสตกาลซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สาธารณรัฐโรมันกำลังเผชิญกับความวุ่นวายและการล่มสลาย สถานการณ์บ้านเมืองเต็มไปด้วยความตึงเครียดทางการเมือง ความขัดแย้งระหว่างผู้นำและการต่อสู้แย่งชิงอำนาจ สิ่งเหล่านี้ส่งผลให้ซิเซโรนักปราชญ์นักกฎหมายและรัฐบุรุษผู้ยิ่งใหญ่ได้บันทึกและแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับสภาพสังคมและการเมืองในยุคนั้นไว้มากมายข้อเท็จจริงที่ปรากฏในทัศนะของซิเซโรสถานการณ์บ้านเมืองในขณะนั้นถูกบ่อนทำลายด้วยปัจจัยหลายประการความเสื่อมทรามทางศีลธรรมซิเซโรมองว่าความละโมบการคอร์รัปชันและการขาดความรับผิดชอบของชนชั้นปกครองเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้สาธารณรัฐโรมันอ่อนแอลงนักการเมืองหลายคนมุ่งแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตนมากกว่าผลประโยชน์ของรัฐความแตกแยกทางการเมืองการแบ่งฝักแบ่งฝ่ายอย่างรุนแรงระหว่างกลุ่มการเมืองต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งระหว่างกลุ่มที่สนับสนุนระบอบสาธารณรัฐกับกลุ่มที่นิยมระบอบเผด็จการซึ่งนำโดยบุคคลอย่างจูเลียสซีซ่าร์และต่อมาคือมาร์คแอนโทนีทำให้ประเทศไร้เสถียรภาพอิทธิพลของกองทัพบทบาทของกองทัพที่เข้ามายุ่งเกี่ยวกับการเมืองมากขึ้นสร้างความไม่มั่นคงและนำไปสู่การรัฐประหารและการทำสงครามกลางเมืองหลายครั้งการขาดผู้นำที่มีคุณธรรมซิเซโรร่ำครวญถึงการขาดแคลนนักการเมืองที่มีวิสัยทัศน์มีคุณธรรมและเสียสละเพื่อส่วนรวมอย่างแท้จริงวิเคราะห์สังเคราะห์และข้อเสนอแนะของซิเซโรจากสภาพการดังกล่าวซิเซโรได้วิเคราะห์และสังเคราะห์สถานการณ์อย่างลึกซึ้งและได้เสนอแนวทางแก้ไขรวมถึงแสดงความเห็นที่สะท้อนถึงความผิดหวังในนักการเมืองส่วนใหญ่ความเห็นเกี่ยวกับนักการเมืองซิเซโรมีความเชื่อมั่นในอุดมคติของสาธารณรัฐแต่ในขณะเดียวกันก็แสดงความผิดหวังอย่างมากต่อนักการเมืองส่วนใหญ่ในยุคของเขาเห็นว่านักการเมืองเหล่านั้นมักขาดความซื่อสัตย์ขาดความรับผิดชอบและแสวงหาอำนาจเพื่อผลประโยชน์ส่วนตนซึ่งทำให้ยากที่จะหาคนดีในวงการการเมืองการยึดมั่นในกฎหมายและรัฐธรรมนูญซิเซโรเชื่อมั่นว่าการทำรงไว้ซึ่งหลักนิติธรรมและการเคารพกฎหมายเป็นหนทางเดียวที่จะกอบกู้สาธารณรัฐได้เขามองว่าการกระทำที่นอกเหนือกฎหมายไม่ว่าจะมาจากฝ่ายใดล้วนนำไปสู่ความหายนะการศึกษาและคุณธรรมเขาเน้นย้ำถึงความสำคัญของการศึกษาและการปลูกฝังคุณธรรมให้แก่ผู้นำและพลเมืองเพื่อสร้างสังคมที่มีความรับผิดชอบและยั่งยืนแนวโน้มและบทสรุปจากบันทึกของซิเซโรสามารถเห็นแนวโน้มที่ชัดเจนว่าการเมืองในยุคนั้นกำลังเข้าสู่จุดวิกฤตซึ่งในที่สุดก็นำไปสู่การล่มสลายของสาธารณรัฐโรมันและจุดกำเนิดของจักรวรรดิโรมันบทสรุปจากมุมมองของซิเซโรคือหากนักการเมืองยังคงมุ่งแต่ประโยชน์ส่วนตนและไม่ยึดมั่นในคุณธรรมและกฎหมายสาธารณรัฐจะไม่อาจรอดพ้นจากหายนะได้ข้อยุติสิ่งที่ซิเซโรบันทึกไว้เมื่อ 2,068 ปีที่แล้วสะท้อนให้เห็นว่าปัญหานักการเมืองส่วนมากหาดีได้ยากไม่ใช่ปรากฏการณ์ใหม่แต่เป็นปัญหาที่อยู่คู่กับการเมืองมาตั้งแต่อดีตการความเสื่อมทรามทางศีลธรรมการแข่งแย่งชิงอำนาจและการขาดความรับผิดชอบของผู้นำเป็นปัจจัยที่สามารถบ่อนทำลายระบบการปกครองใดๆได้เสมอไม่ว่าจะผ่านไปกี่ยุคสมัยก็ตามมุมมองของซิเซโรยังคงเป็นบทเรียนอันล้ำค่าที่เตือนใจเราถึงความสำคัญของธรรมาภิบาลและคุณธรรมในวงการการเมืองคุณคิดว่าปัญหานักการเมืองหาดีได้ยากในปัจจุบันนี้แตกต่างจากยุคของซิเซโรอย่างไรบ้างThe challenge of finding good politicians, then and now. The lament of finding good politicians is not a new one. It's a timeless issue that Marcus Tullius Cicero, the Roman statesman, wrestled with as far back as 43 BCE. While the core problem persists, the context and complexities have evolved significantly from ancient Rome to the present day. The difficulty of finding good politicians, then versus now. In Cicero's time, ancient Rome. Power structure. This was an era of a crumbling republic transitioning into an empire. Power was concentrated among the elite and military factions. Corruption typically occurred within a limited circle of top-tier individuals with direct access to power.
Access to information. Information was scarce, spread slowly, and largely controlled by the ruling class. Most citizens had limited access to news, making oversight and expose difficult. Problem complexity. Issues primarily revolved around power struggles between individuals or elite groups, territorial expansion, and maintaining internal stability. Political system. Despite being a republic, the political system was far less open than today's. Public participation was minimal, and leaders were often chosen through patronage networks and personal influence. Accountability. Scrutiny of corruption or misconduct was challenging, relying on the voices of philosophers, lawyers, or senators brave enough to criticize. In the present day, power structure. Even in democracies, power can be centralized within certain groups or large political parties. Corruption has become more sophisticated, taking various forms like abuse of power for personal gain, bid rigging, and large-scale bribery in major projects. Access to information. Information technology enables rapid and widespread dissemination of news. Citizens have more access to information, facilitating easier oversight and expose. However, challenges arise from fake news and misinformation. Problem complexity. Today's problems are far more complex, encompassing economic, social, environmental, technological, and global trade issues. These demand politicians with diverse knowledge, broad capabilities, and visionary leadership. Political system. There are multiple political parties and intense competition. Yet, issues like vote buying, the use of financial influence in elections, and patronage systems persist. Accountability. Citizens play a larger role in oversight through media, civil society organizations, social media, and elections. Nevertheless, accountability mechanisms can sometimes be interfered with or rendered ineffective. Key reasons for the difficulty in finding good politicians today. 1. Distorted motivations. Entering politics isn't always driven by a nationalistic ideology but by the pursuit of power, prestige, or personal, factional gain. 2. Election funding. High election costs often force candidates to rely on financial backers, leading to a tendency to seek political gains to recoup their investments. 3. Patronage and factionalism. Political systems often retain strong patronage networks, where appointments, transfers, or decisions are based on personal relationships rather than merit. 4. Lack of robust oversight and enforcement. Despite the existence of oversight bodies, practical loopholes or political interference can make it difficult to hold corrupt politicians accountable. 5. Political culture. Some citizens still prioritize individual candidates, short-term benefits, or are swayed by inaccurate information, rather than focusing on policies and the integrity of politicians. 6. Complexity of laws and policies. Intricate laws and policies create opportunities for interpretation or exploitation of loopholes for personal gain. 7. Misguided public pressure. Sometimes, politicians must cater to short-term public demands or populist policies to win votes, which may not benefit the country in the long run. Strategies for improvement and fostering good politicians. Addressing this complex issue requires a concerted effort from all sectors of society, implemented systematically. 1. Political and legal reforms. Electoral reform. Reduce election costs, establish transparent mechanisms for monitoring funding sources, minimize vote buying opportunities, and encourage policy-focused campaigns. Strengthen political parties. Mandate robust screening processes within political parties for candidates, ensuring quality, integrity, and vision. Promote professional development for party members. Enhance oversight mechanisms. Empower and ensure the independence of independent organizations tasked with scrutinizing power abuse and corruption. Make information readily accessible to the public. Strict law enforcement. Apply laws consistently without exceptions or double standards when penalizing corrupt politicians. 2. Education and political culture development. Instill ethics and good governance. Integrate ethics, morality, and good governance into education from an early age to cultivate responsible citizens who understand their roles in a democracy. Promote political literacy. Educate the public on the political system, policies, and critical analysis of information to prevent manipulation by misinformation. Foster participatory political culture. Encourage active citizen engagement in monitoring politicians' work and exercising their voting rights effectively.